Rosso 1. Tino Tiziano Slongo, 6 Mosè Semenzato. Ha segnato il Vittorio Falmec! Ha segnato il numero 4! Ha segnato il capitano Nicolas Zani! Ha segnato il Vittorio Falmec! Ha segnato il numero 3, Ricky De Biasi!